Pemirsa, ngutamayang program internet gratis antuk pendidikan raja kamargiang majeng para sisia miwah ring wewidangan sekolah. Pinaka nyokong program inucap, makudang sekolah ring Kabupaten Badung kadadosang pratiwimba. Parindikan punika kabaosang olih Kepala Dinas Kominfo Kabupaten Badung, I Gusti Ngurah Jaya Saputra, ring pangawit warsane mangkin. Paiketanipun dahat sumeken antuk ngamargiang program internet gratis antuk pendidikan, malarapan ngutamayang kawentenan internet ring wewidangan sekolah, duaning kantos mangkin internet gratis durung sida ngejangkepin samian sisia taler wewidangan ring sekolah. Kawentenan makudang sekolah sane kadadosang pratiwimba program inucap sakadi SMP Negeri 1 Kuta Utara miwah SD Negeri 1 Kerobokan, raris kalanturang ring sekolah negeri sajebag Kabupaten Badung. Paiketanipun taler dahat bangga sangkaning ring sajeroning pamargin ujian nasional antuk daring wiadin online ring Kabupaten Badung, katureksain sampun sida mamargi becik. Ring pamargin pendaftaran siswa baru antuk daring wiadin online sampun sida mamargi antar. Pelayanan internet kepada di bidang pendidikan. Jadi kita fokus bagaimana kita akan menciptakan beberapa role model sekolah-sekolah yang memang akses internetnya lebih bagus dengan cara satu, penguatan daya internet itu sendiri, dan yang kedua adalah bagaimana berusaha mengcover coverage jadi wilayah-wilayah sekolah itu dengan baik sehingga program-program pendidikan ke depan seperti misalnya ujian, penerimaan siswa itu bisa dilakukan dengan baik. Kita berharap ini adalah ada harmonisasi, ada koordinasi yang bagus dengan Dinas Pendidikan tentunya juga. Karena bagaimanapun program ini adalah merupakan layanan dasar yang wajib dinikmati oleh masyarakat Kabupaten Badung. Nagingin indik layanan pengaduan masyarakat ring Kabupaten Badung berbasis aplikasi, Dinas Komunikasi dan Informasi Kominfo Kabupaten Badung taler medalang aplikasi Sidumas, sistem pengaduan masyarakat. Kawentenan makudang piranti ring makatah organisasi perangkat daerah sampun sida ngamargiang aplikasi inucap. Malarapan aplikasi saha kawentenan perangkat daerah kaaptiang sida nglanturang pekeng saking krama majeng ring instansi antuk ngicenin pamargi. Karencanayang ring panguntat Januari aplikasi sida nyangkepin samian widang. Kepala desa taler sida ngawigunayang antuk ngaturang piuning indik laporan ring lapangan, yening ngamanggihin pikobet sosial saking krama. Sistem pengaduan masyarakat dahat mabuat majeng krama antuk nguningayang pekeng krama majeng Kabupaten Badung, sakadi indik pikobet banjar, kebakaran, kaonnyane jembatan miwah pikobet sane tiosan. Kaaptiang kawentenan inucap sida digelis muputang pikobet saking krama. Supiatna, Bali TV.